Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. Mi fambul dɛn, una gud ivnin, una gud aftanun, ɔ una gud mɔnin. Dis na una program egen, Salon Cash Box. Mi fambul dɛn, tide na di 26th of May, 2025. May 26, 2025. Yu no, Salon pipul dɛn, tide a wan kam tɔk bɔt wetin a taytul By Right and by Power, the Dilemma in Sierra Leone. Yu si, Salon pipul dɛn, if na bay rayt, if na bay rayt, yu no, bay dɛn tɛm de ya, wi fɔ bin dɔn fɔgɛt bɔt Maada Bio. If na bay rayt, wi nɔ fɔ bin ɛva rich usay wi de so. Bɔt lɛ wi se wi rich usay wi de so bikɔs ɔf negligence. Bikɔs pipul dɛn nɔ tek heed to di rayt tin dɛn we fɔ dɔn de in ples. Bɔt knowing wetin wi no naw, wit ɛvritin we Maada Bio du, di registration, yu no, frustrate pipul dɛn frɔm voting, ɛvritin. Di tin tɔn awt se i lɔs di ilɛkshɔn. Ɛn Boni Kalewa naw, i tek am, i tif am na wi an. Bay rayt, bay rayt, Salon pipul dɛn, knowing what we know, yu no, Samura Kamara ɛn di APC prodyus RRFs. Yu no, sɔmbɔdi go tɛl mi se, wɛl, nɔto ɔl di RRF dɛn. Wɛl, di onus bin de wit di Electoral Commission, di SLPP, fɔ kawnta Samura Kamara. Yu si, Salon pipul dɛn, wit ɔl dis, ɛn dis is wetin a kip de se. Stop blaming white people for we poverty. Stop it. Yu no, a fɔ bin drag into, layk, the whole thing of privatization again. Stop blaming privatization. It's a very, very good concept if you understand. Ɛnibɔdi we de kɔndɛm privatization nɔ gɛt no clue about economics. Don't blame it. Don't blame. Don't you dare blame dis mɛs we wi de condone so. Dat is wetin una fɔ blem. Nothing to do with privatization. Nothing, absolutely nothing. Fɔ mek wi remain stupid, way wi fɔ blem wetman? Wetman dɛn de kɔmpit wit wi. Dɛn nɔ wan mek Africa bɛtɛ. Wɛl, man nɔ se dɛn nɔ wan mek Africa bɛtɛ. To ɛnitin, kɔmpitishɔn. Lɛk a gi ɛgzampul the other day. I'm an Arsenal fan. Di tɛm dɛn we wi bin gɛt smɔl chans se wi go kech Liverpool, a bin de pre to Gɔd fɔ mek Mo Salah injured. Fɔ mek, lɛk, di Van Dijk injured. So wi go gɛt, this is like the competitive nature we de na futbɔl, na in de bak wetin di wɔl de go tru. The whole thing about trade war between China, America, you know, Europe. I mean, especially with China, it is competition. America nɔ wan mek China economically too powerful fɔ mek dɛn surpass dɛm. It is competition. And the next big thing, every economist na dis wɔl no se the next big thing, the next thing, pawaful tin, na Africa. Di nɛks pawaful tin na Africa. Youngest population. Host like nearly half of the world's natural resources. Wetin una ɛkspɛkt? Na wi ol di shap say to di nɛf, Africa. Dɛn no se dis, if wi nɔ injɔ dɛn, dɛn go bikɔm pawaful. They know that. So, when you look at the situation na Salone, by right, by right, dis fɛt fɔ dɔn dɔn. By right, ɛn ɔl di pozishɔn we lɛk wi de tek, mi de tek, we a de tɔk bɔt, we a opful. The reason why every day I wake up and say, you know, Salone, dɛn de gi pawa. Nɔto ivin fɔ se se dɛn go kɔl anɔda ilɛkshɔn or whatever. The reason why a opful se dɛn fɔ gi pawa to Samura Kamara, bikɔs i sho ɛvidɛns. Una no wetin i min fɔ mek i sho ɛvidɛns we if na falsified wan, wetin i min? Na tin we dɛn fɔ jel am, fɔ chaj am fɔ trizin. If i sho 72% of the RRFs we na falsified wan, dɛn fɔ chaj am fɔ trizin. Jailable offence. I sho da wan de. By right, by right, wi nɔ fɔ ivin de pan dis dile. But it goes back to the question. Are people using powers fɔ stɔp dis rayt tin fɔ apin? It's a conflict between the right thing and the powers that be. That is where we're struggling. Look at the state of Salone. They stop the funding from IMF, from World Bank, you name them. Like MCC, stop the money. All because of bad governance and because of lack of affordability. All because of this. These are things dɛn we dɛn dɔn apruv. The SDR from IMF, special drawing rights, they've approved it, but they've stopped it. We de kɔz siriɔs pen na di kɔntri. But why? Why these white people dɛn de sidɔm? Dɛn no di ansa to it. The reason why we are in this mess. Dɛn de stɔp di mɔni. Dɛn dɛn alaw dis guy fɔ stil sidɔm de we dɛn no di rizin why dɛn de stɔp dɛn mɔni de. You know, some pipul dɛn, i dɛn kind of like se the powers that be, the Western world, we for some reason we call them moral guarantors, we include some internal pipul dɛn na Salone. You see, even the fact that the APC de se lɛ wi move on to 2028, na bikɔs dɛn kɔnvins se na dɛn gɛt di pawa. So it is power versus the right thing. Power versus the right thing. You see, ma tɛl una, Salone pipul dɛn, by right, di kɔnfidɛns, if na by right nɔmɔ, di kayn kɔnfidɛns we mi gɛt pan dis fayt, if na by right nɔmɔ, if na by right nɔmɔ, if na by right nɔmɔ, Salone pipul dɛn, e, di kayn kɔnfidɛns we nɔbɔdi nɔ gɛt kɔnfidɛns rich mi. A gɛt kɔnfidɛns pas Bruce Lee sɛf. If na by right. Bɔt i luk lɛk se the powers that be sim fɔ de overpower the right thing. I tan lɛk se pawa dɔn bikɔm pawaful pas rayt. I tan lɛk se, yu no, lɛk dɛn tin dɛn we dɛn tɔk, dɛn tɔk. Lɛk, yu no, fɔs tɛm we wi de na Salone, dɛn pipul dɛn de tɔk se, yu no dat, abi? Dɛn de fɔgɛt bɔt wetin di lɔ se, bɔt dɛn rayda dɛn de se, yu no dat, abi? I tan lɛk se, yu no dat, abi, dɔn bikɔm pawaful pas the law itself. So a de lisin wan vidio ɔf Ady Macauley we de tɔk se i nɔ go na kɔt. Bɔt a go dil wit dat at some point. Bɔt dis na di vɛri, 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 vɛri tin we dɛn se Samura Kamara fɔ dɔn go na kɔt. Dɛn no. Wi yɛri we di fɔma prɛsidɛnt Ernest Koroma, a si wan buk we dɛn de se in legacy. Us legacy we de bɔt Ernest Koroma anymore? Us legacy? Us legacy? Ɛnibɔdi, Alex Koroma na kruk biznɛsman. Na bin kruk biznɛsman, definitely. Fɔ mek i mek Salon di, layk, I mean, the fastest growing economy, yu no, it means i nɔ du am sustainably. I nɔ du am, layk, di rayt we. Bikɔs if i du am di rayt we, i biliv di rayt we, Alex Koroma nɔ go sidɔm democracy de day so. I se bikɔs Samura Kamara fit yɛri am, Samura Kamara go tɔk to a blogger, whatever. No! It means in growth was never organic. It was never genuine. Na so a lisin wan pastɔ we de prich. Yu si, Salon dɔn tɔn ova. A lisin wan pastɔ we de prich. I se, mek dɛn nɔ blem di prɛsidɛnt. Wɛl, dɛn i bigin de kɔl kɔl tin dɛn. O, layk, o, we yu go na palimɛnt, palimɛnt pas bad lɔ, na di prɛsidɛnt wi de blem. We wi go na, so di prɛsidɛnt, first of all, di prɛsidɛnt, we dɛn go fiks Maada Bio, Abass Bundu na palimɛnt, did he object to it? Mr. Pastor, yu ɔndastand se those things affect a country in welfare, in economy? You know that? But did the president object to it? I jɔs lɛk we wi de opoz Alex Koroma naw, we democracy de backslide so, i stil de wach di kɔntri lɛkɛ dis. Did the president oppose? We, layk, we yu se nɔ fɔ blem di prɛsidɛnt. Wɛl, wetin mek a laf naw? Na we i se, Salon, a nɔ no, na exposure, yu no, na ful. Yu si, dɛn pastɔ ya, mi na pɔsin, a very careful. But again, a biliv se di Baybul de tɔk bɔt pastɔ dɛn we na genuine pastɔ dɛn. Yu no, layk, dɛn pastɔ dɛn ya, layk, a no se di Baybul se, "No touch my anointed." The pastor and the imam. I understand that. But sometimes you wonder se, I want to believe di Baybul de tɔk bɔt, layk, di pastɔ dɛn we genuine. Wetin mek a laf na we i se, layk, aw yu go blem di prɛsidɛnt? If di prɛsidɛnt se, "O, Blackhall Road, na in fɔ gɛt layt tide," bɔt nɔ, wetin apin? Dɛn go tek di wan dɛn we de na Lumley, dɛn go brayb di EDSA, dɛn EDSA nɔ gi Blackhall Road layt, rather dɛn gi Lumley layt. Na se, na dis Limba man kin se data, data, data. Because, first of all, if di prɛsidɛnt soba a kɔntri, way dɛn fɔ ivin rashɔn layt? Dis fɔ gɛt tide, dat fɔ gɛt tumara. Why? Why? It is because di prɛsidɛnt sɛf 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 nɔ no wetin i de du. We a lisin na say, na se luk trɔbul. Di prɛsidɛnt, na in fɔ sɛt di pɔlisi fɔ mek shɔ se layt nɔ de tide na Lumley, di ɔda wan, tumara Blackhall, na Blackhall Road. I nɔ fɔ ivin bi. I nɔ fɔ ivin bi. That tells you, we yu de na yu os o, pastɔ, we yu de na yu os, yu de provayd di besik tin dɛn fɔ mek yu pikin dɛn du di needful. Yɛ, yu de provayd fɔ yu pikin dɛn fɔ mek dɛn ebul lisin to instructions. Di prɛsidɛnt, na in de sɛt di pace. Dɛn yu de se, "Nɔ, nɔ blem di prɛsidɛnt." Bɔt yu de tɔk se, first of all, da rashɔn de we dɛn de rashɔn layt fɔ de ya tide, dɛn tumara i de yanda. I nɔ fɔ apin. I nɔ fɔ apin. So yu de se, "Nɔ, nɔ blem di prɛsidɛnt." Una sɔm pan una, mek Gɔd jɔj una fɔ wi. Mek Gɔd jɔj una. Na so nɔmɔ a go se. A nɔ no if na ful una ful ɔ una we fɔ bi moral guarantors. This is the reason why people always criticize nɔ fɔ pe, gi una offering. I wouldn't say that because I'm a Christian. I believe in offering and tithes. I believe in that. But this is the reason. Yu, una we na moral guarantors, ɛn a de tɔk lɛk i tɔk so. Yu si, Salon pipul, lɛ mi go bak to mi mɛsej. Bikɔs dis gay, we a lisin am, na da say na in fɔni, we i se, "O, EDSA, dɛn de se mek Blackhall Road gɛt layt tide, bɔt di wan dɛn we de Lumley, dɛn go brayb di EDSA, dɛn kɔntinyu fɔ gi Lumley layt, dɛn lɛf blackout na Blackhall Road." Uskayn trɔbul? First of all, yu fɔ rashɔn am. Mi mama tide. Mek Gɔd mek in sol rɛst. A de kɔl am pan nɔnsɛns. Sɔri! Salon i sɔri, i sɔri. Yu no, lɛk, ɔl dɛn de ya, Salon pipul dɛn, a du ɔdio, a du taytul pas tri tɛm. I was like, you know what? Bɔt Salon pipul dɛn, hopefully, a go du, lɛk, an ɔdio we a wan tɔk bɔt shwɛn shwɛn uman. A wan tɔk bɔt wetin a taytul shwɛn shwɛn uman. Na da jok de Afrika de pan rayt naw. A si Afrika, ɔlman de tɔk se, o, lɛk, lɛ wi tek kɔntrol ɔf wetin wi gɛt. Lɛ wi, absolutely. When we take control does not mean, yu no, na we wi nashɔnalayz, na we wi de tek kɔntrol. Privatization does not mean you relinquish your control. It does not mean that. A gi una ɛgzampul to a taksi. Pɔsin we gɛt taksi, i gi di drayva se yu go de rɔn am. Kam pe mi a fixed fee. Yu mek shɔ se yu de was am. Mek shɔ se yu de savis am ɛvri wik ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. Ɔl wetin yu nid fɔ du, you the owner. It does not take the ownership from that taxi away from you. It's just that wetin yu fɔ du na fɔ rɛgyulet am, mɔnitɔ am. A wan tɔk bɔt shwɛn shwɛn uman. Salon pipul dɛn, di rizin way a wan tɔk bɔt dat, Afrika de fel fɔ ɔndastand se when you get something, if una nɔ tek tɛm, wi makit go rɔtin na wi an. Because as it is, wi nɔ ivin divɛlɔp wi midul inkɔm anin pawa yet. In fact, man nɔ se midul inkɔm. Wi statin inkɔm anin pawa yet. Do we have the earning power fɔ bay wetin wi gɛt? If ivin wi gɛt di pɔpyuleshɔn, do we have the earning power? In fact, wi gɛt di kepabiliti dɛn fɔ yuz di tin dɛn? Wi dɔn ivin, lɛk, wetin China du, we dɛn divɛlɔp, we dɛn sɛn dɛn pikin dɛn go awt fɔ stɔdi, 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 ɛn dɛn wi ɔl kam bak ɛn bot gem. Wi bigin de du tin dɛn, yu no, prodyus tin dɛn. Wi dɔn gɛt da lɛvul de. Wi dɔn gɛt to da lɛvul de bifo wi de tɔk bɔt se, o, lɛ wi tek kɔntrol. Una tek kɔntrol te una mek styupid, dɛn una distrɔy usay di makit de. Usay di makit de, we dɛn de bay ɛn kɔnsyum these things. Una ple da ple de. Big ful. Na in mek a wan tɔk bɔt shwɛn shwɛn uman. A wan tɔk bɔt shwɛn shwɛn uman, Salon pipul dɛn. Hopefully, a go du am insay dis wik. Bɔt yu si, Salon pipul dɛn, the right thing, is it by right or by power? Dis, di rayt tin na ya, if na bay rayt nɔmɔ, dis tin, wi fɔ bin dɔn an ova pawa to Samura Kamara. Bay rayt. Bɔt di wɔri bit, this is the reason we mek a ɔlwez de tɛl Salon pipul dɛn se, I know afta Samura Kamara twit, yu no, Wurie APC, ɛn I think Ibrahim du ɔdio we dɛn de tɔk se, o, i luk lɛk se mebi na Maada Bio di intanashɔnal kɔmyuniti de ple gems wit. I understand. But still, we could still be in that transition ɛn dɛn stil de ple gems wit Samura Kamara. So fɔ mi, I so worried. The reason why I worry about this na bikɔs di pawa nɔ bilɔng to wi, bɔt di rayt bilɔng to wi. The only reason why I'm a little bit worried, it is because the international community, if dɛn genuinely want Africa fɔ bɛtɛ, do they really want Africa fɔ bɛtɛ? They could well be. Mebi se a de gɛt dɛn rɔng. Mebi a de rid dɛn rɔng. But realistically, Salon pipul dɛn, dis tin, if na bay rayt nɔmɔ, wi fɔ dɔn dɔn wit am. Bɔt i luk lɛk se there were pipul dɛn we gɛt pawa pas wi we gɛt di rayt. I lɛk se pipul dɛn de we de skew di lɔ. Salon pipul dɛn, bikɔs dis, if na bay rayt, Apam pɔn gem fɔ dɔn dɔn. Bɔt fɔ se di pawa de bikɔm tu pawaful pas di rayt, is the power becoming too powerful past the right? If na bay rayt na ya, di kayn kɔnfidɛns we mi gɛt, a nɔ fil se Samura Kamara gɛt kɔnfidɛns rich misɛf, if na bay rayt. But the power, where is the power? Where is the power? Usay di pawa? Di pipul dɛn we fɔ mek shɔ se the right thing be done. Where? And by right, di pawa gɛt fɔ bi based on laws, legal route, according to the right thing. By right. ivin di pawa fɔ bi subdued we i kam to di rayt tin. I fɔ bi subdued. Bɔt it's like a se, dis delay ya, Salon pipul dɛn de go tru pen ɛn misery, agony. Ɛn dɛn wi sidɔm de wach. Di pen Salon pipul dɛn de go tru. The kind of, like, despicable lives you guys are living. Una chɛk ɔnda una fut. It is because of all these things na in de kɔz dis pen. All of these things. Nɔto natin o. Na because of all of these things na in de kɔz dis pen. It's got nothing to do with, o, na wetman, o, na privatization, o, na nationalization, we di gɔvmɛnt tek kɔntrol. Ivin as a de tɔk to una rayt naw, a tink a tɔk bɔt dis, layk, na mi audio few days, in the last two audios or so. Layk, a mining company, Ivanhoe, layk, a tɔk bɔt di CEO, Robert Friedland. Rayt naw, in Congo, dɛn gɛt prɔblɛm bikɔs wetin apin? Congo, layk di kɔpa mayn. Imajin o, if wi de tɔk bɔt ilɛktrisiti tide, nɔto jɔs di ɔyl nɔmɔ. Di tin we de absorb di pawa, it's the copper. So the copper is just as important as the oil. Yɛs, yu go se, wɛl, di kɔpa, dɛn dɔn fiks am. Di ɔyl naw, i gɛt fɔ bi rɛgyula, rɛgyula. Bɔt di kɔpa insɛf gɛt fɔ bi maintained all the time. Ɛn dɛn de yuz kɔpa fɔ ɛvri de, ɛvri de. Dɛn divɛlɔp tin dɛn. Di aluminium, di iron ore, ɛvri de. To what use? If wi se wi de kip ɔl dɛn tin dɛn ya to wisɛf, how is it going to benefit us? How are we going to make inroads? How are we going to make revenue? Do wi gɛt di pipul dɛn we ebul mek di kɔpa fɔ mek ilɛktrisiti, kind of like the transmission of electricity? Wi dɔn divɛlɔp wi pipul dɛn that much to that level? This is the reason why a wan tɔk bɔt shwɛn-shwɛn uman. This is the reason. Bɔt Salon pipul dɛn, di rayt tin, we di rayt tin, di rayt tin, di rayt tin. But the powers that be, de fɛt agens di rayt tin. Udat go win? Di pawa dat bi, na dɛn wan de we de tɛl wi se, dɛn fɔs dɛn tɔk we dɛn de se, yu no udat a bi? We dɛn tɛl yu se, a go lɔk yu ɔp, a go trowe yu ki. Pipul dɛn de na Pademba Road tide we dɛn kes, dɛn dɔn de de fɔ 3 years, 4 years, 6 years. Mɛmba we Comrade Kwenta bin de gi wi ɛgzampul. 6 years dɛn dɔn de de. Dɛn nɔ ivin yɛri dɛn kes yet. Na bikɔs pipul dɛn de we de tɔk se, a de mek dɛn jel yu, dɛn trowe yu ki na wata, midul wata. Dɛn de fɔgɛt bɔt yu completely. There is no difference between that ɛn wetin de go ɔn na wi kɔntri rayt naw. Blatantly tif ilɛkshɔn. Pipul dɛn de we de fɛt agens it. This is the reason why people like Dr. Ibrahim Bangura Bah also, I frown at them because they ought to know better. Di gay, tu pawaful tin dɛn na in i stɔdi. Tu pawaful tin dɛn. Peace and conflict and economics. Peace and conflict. Those two things, dɛn de chenj, metamorphose a whole country. Peace and conflict, dɛn wit economics. I de chenj a country completely. But to what use? This is the reason why, layk, fɔ mi, layk, we a kin de tɔk se, to whom much is given, much is expected. So dɛn, layk, i jɔs layk dɛn alaki dɔktɔ dɛn nɔmɔ we to lay na Salon. Yu si, ah, Gɔd, Salon pipul. Dis na di dilemma na Salon o. Ɛn dis na di rizin we mek pipul dɛn de tɔk se, o, di electoral justice na scam. O, electoral justice, una shɔ se i de wok? O, wɛn di pawa de kam o? O, wɛn wi de gɛt dis pawa o? O, wɛn Samura Kamara de gɛt dis pawa o? It is because we are fighting the two conflicting things, the right thing and the power that be. By right and by power. Would the power that be, the powers that be, think about the right thing, so the right thing go be done? Ɔ fɔ se dɛn go subdue di rayt tin fɔ mek di pipul dɛn we de in pawa rɔb wi ɔf wi rayt? This is the dilemma. Ɛn dis na di ol kɔnfyushɔn na Salon. Una de si, dɛn kansul MCC mɔni, dɛn kansul USAID, dɛn kansul World Bank mɔni, dɛn kansul IMF mɔni. All these things. They know. They know that Maada Bio de du di rɔng tin. But why the powers that be de ɛnkɔrej dis mɛs? Is it because they love to see Africa like this, in this dilemma? God. Dis is sɔri sɛf. Yu si, this is the reason why mek di West pipul dɛn de kritisayz dɛn. And this is the reason why mek ivin sɔm pipul dɛn de yuz imoshɔn fɔ privatization and nationalization, bikɔs in dɛn ed, dɛn fil se privatization na we wetman kam. It's got nothing to do with that. Nothing. When I think about privatization this way, when yu kansul, yu no se SLPP bigin fel? We dɛn kansul kɔntrakt. Privatization, if well regulated, can never, ever, ever, ever fail. Never. I frown, lɛk mi, a de frown at privatization na di UK bikɔs a no di millionaires dɛn de yuz am fɔ dɛn cronies, dɛn padi dɛn, fɔ mek dɛn mek mɔni fɔ dɛn. So I frown at it. I know. I know that because I know the concept very, very well. I understand it. I make decisions on those things, those kind of things. So, lɛk, na in mek bɔku pipul dɛn de yuz imoshɔn dɛn wan mat ɔf aw wetman dɛn de trit wi to privatization bikɔs dɛn fil se na wetman. Privatization nɔ gɛt natin fɔ du wit wetman. Yeah. Hey, Salon pipul dɛn, mi gat ɔl pan electoral justice. It's not because we do not stand for the right thing. It is because, can these people, this moral, the international community, as we always de se, where the reason why a de se am se a na hopeful, bikɔs dis ol tripartite, tri pati, not once di international community dɔn tɛl wi dɛn yon pozishɔn. And this is the reason why mek a fil se they are playing games with one of them, either Maada Bio or Samura Kamara. So I am hopeful. Hopeful. I am so hopeful. But can they do the right thing to save Africa or Salon? Can they? We can become powerful, stronger. We can do this. Di de we Salon de restore democracy, naturally, wi de si di boom. Layf dɛn de chenj na da kɔntri de. But di West, dɛn actually want dis fɔ apin? I don't know. Di kwɛstyɔn na mi yon, bɔt di ansa nɔto mi yon. The only reason why at times I can be a little bit doubtful, it is because of the West, the international community. This is the reason why mek if ECOWAS bin siriɔs, if ECOWAS nɔto bin kɔrɔpt institution, wi fɔ bin se ECOWAS fɔ bin stand fɔ wi bikɔs dɛn fɔ bin no di valyu ECOWAS. Bɔt yu gɛt ECOWAS we di palimɛnt na Abdul Kargbo dɛn de go de. Abdul Kargbo bɛ we se Maada Bio kɔl di IG. Na in di IG rilis dɛn pipul dɛn we dɛn sɔspɛkt. Dɛn kayn mɔtalman dɛn de. Bɔt ya, una tɛl mi ba. Aw wi ɛkspɛkt ECOWAS? Bikɔs ECOWAS we no di valyu ɛn we de na Africa, we no di potential of Africa, na dɛn fɔ dɔn stand ɔp. Bɔt oya. Oya. So wetin una want mek wi du? So lɛk wi an dɛn de in sɔmbɔdi we wi nɔ shɔ wɛda dɛn want si Africa in bɛtɛ wan ɔ dɛn de ple wit wi ɔ dɛn lɛk wi fɔ si wi in dis dilemma. Mi fambul, una gɛt a good evening. Dis na una program, Salon Cash Box. Ɛn Gɔd blɛs una. Gɔd blɛs una. Una remain hopeful because we stand on the right thing. Bɔt wetin wi fɔ du na fɔ push di wan dɛn, the powers that be, fɔ mek dɛn nɔ yuz wi ɛn fil se wi stupid. Una tata. and thank you very much.